W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Psalm 7. Modlitwa prześladowanego. Panie, Boże mój, w Tobie złożyłem nadzieję. Wybaw mnie od wszystkich prześladowców i mnie ocal, by ktoś jak lew nie rzucił się do mego gardła, gdy nie będzie odkupiciela ani wybawcy. Panie, Boże mój, jeśli się tego dopuściłem, jeżeli nieprawość jest na moich rękach, jeśli złem odpłaciłem żyjącemu ze mną w pokoju, niech padnę, ograbiony przez mych nieprzyjaciół. Niech wróg mnie ściga i pochwyci. Niech wdepcze w ziemię moje życie. Niech moją godność w proch obali. Powstań, Panie, w Twym gniewie. Poskrom zaciekłość moich nieprzyjaciół. Przebudź się i zarządź sąd, Boże. Niech narody zbiorą się wokół Ciebie, a Ty zasiądź nad nimi na wysokości. Pan będzie sądził ludy. Osądź mnie, Panie, według mej sprawiedliwości i zgodnie z moją niewinnością. Nieprawość bezbożnych niech dojdzie do kresu, a sprawiedliwego umocnij. Sprawiedliwy Boże, który badasz serca i sumienie. Bóg jest moją tarczą. On zbawia ludzi prawego serca. Bóg jest sędzią sprawiedliwym. Bóg na zło oburza się codziennie. Jeśli się nie nawrócą, wyciągnie miecz ognisty. Już trzyma swój łuk napięty. Wykonał narzędzia śmierci i wypuścił płonące strzały. Oto grzesznik począł nieprawość, jest brzemienny w podstęp i urodzi zdradę. Wykopał dół i go pogłębił, lecz sam wpadnie do jamy, którą przygotował. Niech jego podstęp obróci się przeciw niemu, a jego nieprawość spadnie mu na głowę. Będę sławił Pana za Jego sprawiedliwość i będę śpiewał imieniu Pana Najwyższego.